Change de. Hakhe ang folk kaisa, folk song no kaisa rwchapnai hai da. Jenin maman ta. Hai phano chini Dara Anil bini rwchapmung borok eba folk song belai no hamjago do. Mane asta khwnathokjago. Aboni bagwi ang bini type kisa naharo. Ngini aboni tak rwchapwi khwnanai ta bini no. Norok khwnanai ta. Da, cholo. Dok khwnalaini chwng tabuk. Ready hwnkhe. Hachwkle o tongjao bayaui gari ona o mayani kokthaino waingo khiliui. Swngse bujiya, swngse kha siya. Kwma rwrwkha hodani kokthai kothoma sini. Ha ama kha kamjak kapsiko kabui phunukya mokolni mwktwi. Takhu siliya bukhuk kok saya, o rangchak o kwmai thanai khe chini hodani kokthai kothoma sini. Babule kanmani duti mikhoncho langa takhumtwi khutru jaba. O tabukbo tongkho sini wamung timungni mari. Mayole kanmani riginai chamothwi khajao sormani risa ta kharo. O tabukbo tongkho sini kanmung chumungni mari. Phaidi kha baksa wngdi, phaidi kha baksa wngdi. Jora le kwrwi kha sini, o phaidi bayarok phaidi. Kuchuk TV lai toling bai tokha ani rwchapmung orono paikha, tei waisa jotono no khulumbaikha. Hambai. Bye. Mane soise Anil haino khna nung na. Motamoti chwng je khnamani hwnkhe norok bahai wngsa khnai saimaya chwng Anil tei kaisa buphayung hwnwi hwnmano chwng. Dara Anil ni khorang hai no ma tongkha ang to je bini rwchapmani. Onek step milikha. Khorang to thik no tong. Takhuk tei bukhuk song norok bo khnai mankha na bahai. Mane kuno jaga rogo mane onyo rok tune rok wng thango hai da. Onyo tune to wngya. Mane norok khwnanai ang bo tamo hai da. Mane khwna tongo, khwna tongo. Ang mane rwchapwi thango. Belai tune kaham khwnathok jak kwchwng. Hwnkhe jotono no hambai.